Un conte. La gourmandise de l'hyène. Il était une fois Faurou l'hyène perché sur le toit de sa case. Elle avait faim, très faim, tellement faim qu'elle avait mal partout. Elle avait des crampes partout. Un matin, Faurou perçut une très belle chanson. Des vautours qui planaient, chantaient. Boliana, maye, Boliana. Boliana, maye, Boliana. Nagemaya wope, Boliana. Bewa maya wope, Boliana. Dès que Faurou entendit ce chant, elle devient ivre de joie. Elle se mit à sauter. Elle appela les vautours. Hé, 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 venez, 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 approchez, mes chers amis. Venez, venez. Je veux entendre votre belle chanson. Les vautours approchèrent. Faurou leur demanda encore de se poser sur le toit de sa case. Si bien que, à un moment, Faurou happa la patte du chef des vautours et leur dit: vous allez m'emmener à Boliana, le pays de l'abondance, le pays où il y a de la chair, sinon je tue votre chef. Les vautours apeurés lui dirent: ne t'en fais pas, chère hyène, ne t'en fais pas, Faurou. Nous allons t'amener avec nous à Boliana. Mais comment vous allez m'amener à Boliana? Moi, je ne sais pas voler. On lui dit: ne t'en fais pas. Chacun de nous va planter sur ta chair une plume. Et ainsi tu pourras voler comme nous. Aussitôt dit, aussitôt fait. Chaque vautour enleva une plume et la planta dans la chair rude de l'animal, qui ne sentit aucune douleur. Les vautours et leurs hôtes aux ailes empruntées prirent le chemin de Boliana en chantant. Boliana, maye, Boliana. Boliana, maye, Boliana. Nagemaya wope, Boliana. Pochomaya wope, Boliana. Faurou est encore plus ivre de joie. Elle se mit à chanter elle aussi. Boliana, maye, Boliana. Boliana, maye, Boliana. Nagemaya wope, Boliana. On lui dit: oh, oh, Faurou, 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 s'il te plaît, ne chante pas, contente-toi de voler. Nous, on va chanter. Et les vautours recommencèrent le beau chant. Au petit soir, ils arrivèrent à un grand arbre, au niveau d'un grand arbre, et dirent à Faurou: Faurou, l'hyène, voilà, c'est là que nous avons l'habitude de nous reposer. On va se reposer ici, et le matin, nous reprendrons notre voyage. Ah non, on n'arrête pas le voyage, on va continuer. Les vautours le menacèrent. Ah non, toi, tu peux continuer, mais nous avons l'habitude de nous reposer. Et le matin, nous allons reprendre notre chemin. Faurou leur dit: d'accord, il n'y a pas de problème. Mais on va y aller très tôt, hein? Sinon je tue votre chef. On lui dit: non, il n'y a pas de problème. Le lendemain matin, dès le premier choc du coq, les vautours se levèrent. On réveilla le gros animal, mais il dormait comme un animal qu'on venait d'égorger. On le réveilla, il dormait. On le réveilla, il dormait. Si bien que les vautours reprirent leur plume et continuèrent le voyage en chantant. Boliana, maye, Boliana. Boliana, maye, Boliana. Nagemaya wope, Boliana. Boliana, maye, Boliana. Faurou, notre ami, se réveilla à midi. Les vautours étaient déjà partis. Il regarda tout autour de lui. Il ne vit que le ciel. Il ne vit que le fleuve, l'eau en bas. Il est là, sur sa branche. Il se mit à pleurer comme un enfant privé de jeu. Le lièvre passa par là, son ami, des jours heureux, qui lui dit: oh, Faurou, tu m'étonneras toujours. Maintenant, le sol ne te suffit plus, la terre ne te suffit plus.
Maintenant, tu es sur les arbres. Que fais-tu là? Faut lui dire, ah, Boyel, le lièvre, mais c'est toi que j'attendais, mon bon ami. J'ai une très bonne nouvelle pour toi. Tu vois, je suis sur les arbres maintenant parce que dans ma chambre, il y a beaucoup de fourmis, il y a beaucoup de moustiques. Je n'arrive pas à dormir. Boyel éclata de rire. Mon bon ami, dis-moi plutôt que tu es dans un mauvais trou. Hein? Je m'en vais. Et Boyel prit son chemin. Forou resta là, jusqu'à la tombée de la nuit. Elle se mit encore à pleurer. Elle regarda en bas, elle vit les crocodiles. Elle continuait encore à pleurer de plus belle. À un moment, la branche sur laquelle elle était assise se cassa. Forou dégringola dans l'eau. Bloum, bloum, bloum. Les crocodiles qui avaient plus faim que lui le mangèrent, les os y compris. Ainsi finit ce conte.